Ancen guys, cuaca lagi hujan itu enaknya ngemil ya. Ya Cil ya, enaknya ngemil. Nah ini kerupuk kulit sapi asli, buat ngemil enak, buat teman makan juga enak. Gimana rasanya? Nice, enak, nice ini. Harganya gak sampai 30.000 loh satu pol loh. Sangat hangat kan? Enak banget buat kalian yang mau langsung aja cek di keranjang ya. Mantap. Ada banyak varian rasa loh.